Misozi yanu amayi, abambo, nyamata, mtsikana, yafika nthawi yokuti mpupute basi. Nkhanitu ndiyi kuchokera kwa imwe uja wanuwanu, dokotala wazama pa zisamba, Dokota Kankweche. Dokota Kankweche pamene wayima kwambiri pa thandizo lake ndi lokhuzana ndi chuma, tingoti kulemera. Mwaberedwa ndi asing'anga wochuluka wongonena kuti akulemeresani, kumakunamizani kuti chikwama waleti ndi ichi, koma inuyo wosachita bwino. Mavuto amenewa pano tiwaleko. Ndikuti Dokota Kankweche akukutchalenjani amene mwazunzika nthawi yonseyi kusaka thandizo koma nokumangoberedwa. Pano pa nthawi yakwana yokuti misozi yanu mupupute ndi Dokota Kankweche. Dokota Kankweche amathandiza nthenda zosiyanasiyana, kuphatikizanso zokhuzana ndi zachumazi. Kodi bizinesi yanu sikuyenda? Mankhwala aliko kumeneko. Kodi wachikondi anapita kutali, sakubwerera? Zikutheka kumeneko. Mukakhala inu alimi, tamangani kumeneko, ndikuti kukupezeka ndondocha zolima kumunda. Ikakhala bizinesi, inu mukufuna kukhala wogawa kapena anthu amakukawani, ndikuti mavuto amenewo kumeneko zikutheka. Ndikuti Dokota Kankweche sanabwere pano kudzasewera kapena kubera munthu ndalama iyayi, koma kufuna kukuthandizani. Tiye tingopanga mwachonchi nambala kuti inu mpeze nawo thandizo limene anzanu akuthamangira pano: 0 ma 9 awiri 7 44 14 46 kumapeto. Ndikuti 0 ma 9 awiri 7 44 14 46 kumapeto, 0 ma 8 awiri ma 0 awiri 24 17 1 kumapeto. Ndikuti 0 ma 8 awiri ma 0 awiri 24 17 1 kumapeto. Kungotero thandizo lanu limene mukulifuna inu likupezeka kwa dokotala wanu wozama pa zisamba, Dokota Kankweche. Muyimbireni, chifukwa enawa azingokuberani basi, koma papa ndikuti mbambande. Undisainile, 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 undisainile. Shetani, Shetani. Pamakanjira, boma la Mangochi, pampiripiri inu, nkhani yokoma mwayimva, koma kuchokera komwe kuja kulikulu kwa Mr Sanudi, akukuziwisani nonse amene mwazungulira mzinda umenewu, akupezeka ndi katundu wosiyanasiyana pa mtengo wazi wosabola nthumba. Komanso Mr Sanudi akukuziwisani, amalola munthu kumapereka pang'ono-pang'ono, kwinaku ndikuzamalizisa ndikuzatenga katundu wake. Zikutheka kumeneko. Kodi mukufuna majenereta, masola, machaja, mapampu, mababu, ma memory card, maflashi, mawayiresi, maflasiki, masefulia, mbale, osayiwalanso mafoni mtundu wina uliwonse? Ndi foni yanji imene mukufuna? Pamenepo zikutheka. Tingoti zokhuzana ndi magesizi zili kumeneko. Zikakhala za kukichini, ndikuti pitani pamenepo. Mr Sanudi, mwina mukhoza kufuna mutaziwa zambiri kuchokera kwa mwini wake Mr Sanudi. Nambala ndi iyi: 0 ma 9 awiri 81 84 68 4 kumapeto, 0 ma 9 awiri 81 84 68 4 kumapeto. Nambalayo muzayankhulana ndi Mr Sanudi. Tamangani, kapezeni nawoni katundu amene akulimbirana anzanu. Ndikuti pamakanjira inu, boma la Mangochi, pampilipili ndi Mr Sanudi ndi pokopoko. Yesu. Korona si matenda, ichichi ndi chiwanda, akufuna kubweletsa ufumu wa chilendo. Tipempherere kwatuno, olangoti kwatula, siyana ndi kulandira katemera wa chilendo. Korona wanji osiya anthu kulimbi, tikufinyikizana musika, tikugulitsa matemba, tikunyamuka korona kupita kukaphanduna, yotsala ndi chitetezo ndithudi chilipo chikuchitika. Nanga ntenda mtundu wanji yoletsana mapemphero, imeneyi si ntenda, chilipo chikuchitika. Anthu akuda ndazungu afa kwambiri ndazungu, nanga bwanji katemerayo sakubaya nokaoka, kuchita kukakamira mpaka kupecha ndalama, atibaye katemera ife kuchenjerewe Afrika. Malawi wetsuka uime mupempero, sanitaiza wako akale mwazi wa Yesu. Korona si matenda, ichichi ndi chiwanda, akufuna kubweletsa ufumu wa chilendo. Tipempherere kwatuno, olangoti kwatula, siyana ndi kulandira katemera wa chilendo. Masatani kazunguwa afunazo zikateka, anthu mbiri yadzapedwa ndipo yena dzamangidwa, sadzalola kugulitsa kapena kuti ugule, koma maka yekayekayo okhala mchizindikiro. Lokotauni m'maiko anthu kukhala mwamanda, angofuna chuma m'maikowa kuti chingolowa pasi, kenakono adzabwere talonjeza chithandizo, pakamaka tsikolokalo lovomera chilembacho. Danieli nanenera za ufumu wotsiriza, Danieli chapter chathu, dziko lino litanditsuka. Malawi wetsuka uime mupempero, sanitaiza wako akale mwazi wa Yesu. Korona si matenda, ichichi ndi chiwanda, akufuna kubweletsa ufumu wa chilendo. Tipempherere kwatuno, olangoti kwatula, siyana ndi kulandira katemera wa chilendo. Malawi wetsuka uime mupempero, sanitaiza wako akale mwazi wa Yesu. Korona si matenda, ichichi ndi chiwanda, akufuna kubweletsa ufumu wa chilendo. Tipempherere kwatuno, olangoti kwatula, siyana ndi kulandira katemera wa Heyi, waipa iwe, taima pompo, ima pompo, ndikuti ima pompo, taima pompo. Ukuti chani? Ndakuona, ndakuona ine masanga awiriwa, wathira mankhwala umo, wati mankhwala indali imenemu. Ukufuna uphe fumu iweyo, manja ako unathira mankhwala. Eh? Achitetezo, khala chete, tabwerani, tabwerani, achitetezo, khala chete, obika. Kodi upanga chani? Obika, ndampeza, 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 ndamuona ine ameneyi watenga mankhwala wathirira fumu, ndachita kumuona ndi maso anga awiriwa, wathira mzakumwazi. Achani chisiriwe? Akufuna kupha mfumu ameneyi. Ufuna kupha fumu? Alonda! Akunama. Alonda! Ndinakuona ine, ndinakuona. Umafuna kupha fumu? Mugwireni ameneyo. Azipita nene kuti? Musalole kuti athawe. Mupita nene kuti? Tamatiyeneni, tiyeneni, tiyeneni. Kuti abale, nkhani zimene zikuchokera kuti? Zikuchokera kuti nanga? Tamatiye chisiluweti. Tamatiyeneni uko. Munthu woipaipa. Ndamuona ameneyo ndi maso anga awiriwa, maso anga awiriwa, ndamuona ameneyo. Ndamuona ndi maso anga awiriwa. Mfumu yanga, mzungu analapayi wathira mankhwala muchakumwa chanu akuti mufe. Chani? Eya, akwini. Ungapangirenji zinthu zoterozo? Moti muli nawo umboni? Eya, ndizoona mfumu yanga. Akwini, ndinamuona ine. Ndinamuona atanyamula chakumwachi akuthiramo mankhwala ndi maso anga awiriwa. Ndamuona ine, maso anga awiriwa ndamuona. Eya. Ndizoona ufuna kumwesa poison Lion King? Waganiza bwanji iweyo? Olemekezeka, sizoona zimenezo, sizoona. Imwa zimenezo. Ndanena kuti imwa zimenezo. Imwa ka. Tayimirira. Tamwa ka. Imirira. Ngati mulibe poison, tamwa ka. Changu, changu, tamwa. Tenazo imwa. Mesa mwanena kuti iye wathiramo poison. Mwati muli poison? Ndinamuona ndi maso anga awiriwa. Moti unamuona mwa siriyasi. Eya, olemekezeka, moti ine ndinamu Ukapanga zibwana ndikakukwirira iweyo wamoyo ponamizira anzako zinthu zosakhala bwino. Ukutha kuziwa kale chilango chake munthu akanamizira anzake zoyipa. Ndinamuona kuthira, akuthira, ndinamuona ndi maso anga awiri akuthira. Ndinamuona ndi maso anga awiriwa, maso anga awiriwa ndinamuona ine. Ndipo ine ndikunenesa, ndikunenesa, sindinganama ayi, ndinamuona ine, ndinamuona ndi maso anga awiriwa. Alonda, mutengeni amene. Ndiwuzani nafu kuti ndinamuona, ndinamuona ine amene ndinamuona. Nkhonda mawo. Mimba mwanga ine, mimba mwanga. Ndimanena ine kuti zoona. Ndinamuona ndi maso anga awiriwa, maso anga awiriwa ndinamuona, ndinamuona ine amene ndinamuona. Anathira poison. Ndimaziwa ine. Wow. Unakhoza chiwembu kuti undiphe ineyo ndi poison. Ndeno yankhula. Anakutuma ndani? Ndikunena kuti yankhula. Ndi ndani yemwe anakutuma kuti undiphe ine? Wachikondi. Eya ine. Zikutenga nthawi yayitali bwanji? Ndikufuna ndikhale mwachangu ineyo kwini. Kwini wanu ka. China chilichonse chitheka. Nthawi yakwana yoti ife tilamulire. Wachikondi, ndimafuna ti ine ndiziwe pamenepa kuti tipita liti ife ku palasi. Sindikusangalala kumene kuja, ndimangovutikako. Eya ka, ndingovutika. Ukuziwa, tamwese chiphe. Zimenezo zingatheke bwanji? Chofunika pamenepo kungotenga mankhwala amakoso kuthira mkapu, kuphatikiza bwinobwino ndi juwisi, kungomaliza pamenepo wapita. Chiphe chimene ndikupasa choti ukaphere iweyo afumu. Olonso zisilu zosalazo ngozithiraso poison yemweyo. Chabwino. Basi pano pa ine ndinyamuke. Padali pano pa ine ndachedwa. Tipange zoti kumanenso mawa. Bwanji? Komabe inu mwasangalala tsiku la lero, eti? Kumene. Basi ine ndipite, ndipite. Alonda, ife olemekezeka, tengani thupi la munthu wochimwali mukalitaye kutali kwambiri sazalionenso. Anyamata, kamutayeni. Ndinamuona ine. Aa, ndinamuona ine mfumu yanga, namuona ndi maso anga awiriwa. Ndikupasa ineyo mphoto populumusa moyo wa fumu. Uziyang'anira asikana onse palasi pano. Ego, mwati mwati ine mfumu, ai, mulemekezeke, lemekezekani. Ha, mulemekezeke, mulemekezeke, mulemekezeke mtu mama, mulemekezeke afumu, mulemekezeke. Ndilawulira chakumama wako mwina nkutolako. Aha, aha, aha. Ndilawulira chakumama wako mwina nkutolako. Ehe, ndilawulira chakumama wako mwina nkutolako. Aha, aha, aha. Aa. Umbano. Eyi! Ana maliwa mkali kuno. Ndibisale. Wowathawa timpeza. Anyamata, tamverani kuno. Tisake pena paliponse, ndikuti pena paliponse tisake mpaka na timpeza ameneyi. Tiyeni, tiyeni, tiyeni. Tiyeni tisake, asatithawa ameneyi. Tiyeni, tiyeni timusake munthu woyipa ameneyi. Wapita kuti koma? Mukutani? Mukudikiranso chani nanga? Mukutani? Tikugwirizana. Mukambirana? Tiyeni changu, mulibe nthawi. Tiyeni, tiyeni, tiyeni. Chimbola iwe, ima pompo. Ndiwe chimunthu choyipayipa, chimunthu chosaganiza. Ine ndi nyaluku kotumizidwa ndi milungu, ndipo sungandigwire ine. Khala chete. Alonda, alonda. Chigwireni. Chigwireni. Tambweresa ichaka. Umafuna kundisogoza kumasano, pamapeto pake uzatenge ufumu umenewu. Ndipo sindikukhulupirira kuti ndiwe unakhonza chiwembu chimenechi. Umafunisisa ndalowa manda. Ndeno ukhale ukuziwa kuti ineyo ndine Lion King. Mfumu ya muzi wonse uno. Ndinakupanga kuti ukhale mfumu, ndinakupanga kuti ukhale Lion King, ndiye usanditenge ngati kachisilu. Ukandionjeza ndauza anthu. Alonda, Olemekezeka, ndichokereni changu pano. Akuti ndichoke. Hey, tiyenu. Ndi chani chimene ukuyankhulacho tsopano? Mwamuna wako amene umamutchula kuti mfumu ndi chimunthu choyipa, ndi wodzikonda, jelasi, chili ndi moyo waumve. Chizakupha chimenecho, chizakupha. Eh? Chimunthu chosayamika pa zonse zija ndinakupangira. Umaona ngati pa iwe wekha kuti ungamugonjetse mwana amene uja kuti utenge ufumu ndi mphamvu? Waganiza bwanji poyankhula amuna anga amene ali mfumu, mfumu yako, mfumu yako ka? Oh, moti sanakuuze? Sanakufotokozere? Ufumu mwakulimbira iyeyi siunali wake iyayi. Mukutanthauza chani? Mukuyankhula zitizo? Ndiyankheni. Mukuyankhula kuti chani? Akwini. Mfumu yanga. Mumutenge wopusa uyu mukamukwirire ku nkhalango yoyipa ndisazamuonenso. Kodi simunamve? Mtengeni! Changu! Yeneni changu! Iwe, tabwera kaye kuno. Ndikuti tabwera kuno. Gwadapo. Chonde mfumu yanga. Tamusiyeni apite. Sunaone china chilichonse. Mesa ndi choncho? Waona china chilichonse ngati? Ayi, ayi. Ayi. Sunaone china chilichonse? Ayi. Sunaone china chilichonse? Eya, sinaone china chilichonse. Undichokere pompano. Mfumu yanga, ngati mukufuna ineyo mutachita bwino, mukatenge mpeni, mukasekere kuchipinda, mukatenge mkazi wake, mukamusekere kuchipinda ndipo musazamsekulire. Amuna anga amayankhula kuti chani amene aja? Ndi chani chimene mukundibisira ine? Ndekuti nzachizi sizikufunika ine? Angoninamizira amene uja. Chilichonse chimene amayankhula ndi boza. Zonse zija ndi boza. Ndeno pachina chilichonse chimene ayankhula iwowo mpaka namafika powapha. Ndinene kuti wayamba kukhulupirira iyeyi? Wasiya kundikhulupirira ine? Ndanena kuti pa zonse zimene wayankhula iyeyi, akuninamizira kufuna ndipake chimbiri choyipa. Ine ndiye mfumu amene ndili mwamuna wako. Mwina ndiuze zimene ukuziwa. Ndiuze zimene ukuziwa. Zokhudzana ndi ine ukuziwapo chani? Umvere zimene ndikunena ine. Chilichonse chimene amayankhula mkulu uja ndi boza. Akuti akuti wachoka ndithu ndi mantha. Kuno chachitika nchani? Nangopezedwa zokuti afumu anatenga mpeni ndikuwazonga nawo pakhosi basitu kukataya kutchire. Akoma maboza zikufunika tingozisiyatu zimene chilungamo koma ndi chimenecho. Kukamba zona muzi unomo mulibe sing'anga weniweni, ndiye kuti ukuziwa ine ndimadabwa zimene amapanga. Komanso nkhani zite tingozisiya, ndizikagwira ntchito. Tiwanana, tiwanana poweruka. Samadola ndi ndani? Ndi ndani wakuza zina limenelo? Ndikuti Samadola ndi ndani? Ola, zinalo walitenga kutiko sopano? Amama. Hmm? Tinali anthu olemera, eh? Hmm? Wakuuza ndani zimenezo? Ndingoganiza. Ndizoona, ndizoona, munali akuchifumu? Taona, usiretu kumandifunsa mafunso amenewo. Taona, amene anakuuza zimenezo anakunamiza, si choncho? Amama, ndizoona, ndizoona. Ndikutha kumva zina zake, ndikuzimva ulemerero wina wake utazungulira ine. Ndikuona ulemerero nditakhala kwini wa mudzi muno. Eya mama, ndikuzungulira nyumba yachifumu, ndikulamulira, wina aliyense akumvera ine. Tasiya unena ya, usiyiretu zimenezo, ndi zosatheka zimenezo. Uzuke pa maloto akowo. Tikupanga zoti tidyapa, ukhale busy ndi ntchitoyi. Nzeru zako zayamba kukuthawa? Ukupitirizabe zimenezi. Pepani mama. Pepani wakoyo uzipase pa iwe wekha. Mese ndakuuza zokuti usamale zimenezo. Kungokuona wina wake ukupanga masenga ndi mulandu. Eh? Ndipo wina wake kungoona mphamvu zakozo ndikukuuza kuti ukhala m'mavuto. Pepani mama. Sinzapanganso basa mama. Bola usiyiretu zimenezo. Mudzi uno sutikonda ife. Ndipo mudzi uno bambo wako anachita kuphedwa. Ife tikukhala mu nyumba yakalekale ngati imeneyi. Ndinasunga chinsinsi kuti tizingokhalabe moyo mpakana lero. Amama. Ndikulonjeza sinzapanganso. Pita kaswazule masamba tipange za chakudya cha masanano. Chabwino amama. Ndingodikira nthawi izakwane, tizabwerera malo amene aja. Ndipo nthawi izakwana yoti azandidziwa kuti ine ndani. Ndinazidekhetsa chifukwa cha mwana wanga. Nthawi ikazakwana azatenga mpando wachifumu mudzi muno.